Tuihsun ni ah Pathian ih zaangfahnak ruangah Thuthang ṭha puangsuak thei ding ih lam i hruaitu kan Pathian hmaisabik ah hmin sunglawi seh. Amen. Lungawi um nasa in Pastor kaihhruainak in tuihsun ah Thuthang ṭha phuansuah theinak caan ka rak co ih ka lungawi zet. Ziangahtile caan cun ni COVID-19 ruangah a burpin kan khawm thei lo ih online service a si nain caan in rak kian ṭheu nelhno ih lungawi um zet. Tuihsun ih kan thupi ding duhdawtnak sunglawi ti a si ding. Kan Baibal siar dingmi John cakuat pakhatnak bung 3 cang 1nak si ding. John cakuat pakhatnak bung 3 cang 1nak si ding. Ngai hnik uh, Pa in duhdawtnak cu va nasa em! Pathian fa ah in ret hi, cuti cu kan si. Hi ruangah cun leitlun mi in an thei lo. Amah cu an thei lo ruangah leitlun mi pawl in kannih cu in thei lo. Ziang ruangah? Amah cu an thei lo ruang si. Ngai hnik uh, Pa ih duhdawtnak cu a va sunglawi in a va nasa em! Pathian fa in vuah hi. Kan Baibal thluasuah petu kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Tuihsun ni hi Christmas tla a cu cuahco thlang ih Christmas lam sermon ka duh nain kan pastor khan Christmas ah kan bei leh ding a ti ruangah Christmas thu cu kan hrangah naute suak kan run ti leh ding ih duhdawtnak sunglawi timi Mizo ṭong cun hmangaihna hlu tak. Duhdawtnak timi hi kan ṭong in a um nawn lo cuih bak. Mizo ṭong khal in hmangaihna hlu tak ti bak um thei lo. Falam ṭong in duhdawtnak, Hakha ṭong khal in dawtnak sungbik ti bak um thei lo. Mirang khal in love a um thei lo. Asinain tuizing ah cun a netnak lamah ka run rel ding duhmi cu Greek mifim pawl ih an rak ṭhen dan cili tla ka run zoh ding ih hmaisabik ah thlacamnak kan nei ta pei. Cungnungbik Pathian, kan lungawi tuk, tuihsun tuni tiang kilkhawinak parah lungawi thu sim cawk lo kan nei. Pastor kaihhruainak in hi kan kawhhran khalah na Thuthang ṭha phuansuahnak kan nei ringring thei. Bawipa, nang in lam in hruai awla in kil in humhim, tuihsun ah kawhhran upa tla in in ra ṭawiawm ih na ngam zet tuizing in Thuthang ṭha ka sim dingmi khal Thlarau Thianghlim ih thluasuah na pek ih zalen tak ih ngaitu pawl thinlung sungah mal na sawm lo si cun umzia nei lo ding. Thluasuah run pe dingah duhdawtnak sunglawi kan phuan dingmi na kut ah lo hlan lungawi thu lo sim in in rundamtu na fa Jesuh hmin in thlacam Bawipa kan Pathian. Amen. A va lungawi um ve, tuihsun hi December ni 20 si tio, ni 20 a si. Duhdawtnak sunglawi timi kan dungkar ah khan, kar hmaisa khan LCF ah Pathian rinsantu ih nun timi ka sermon zo ih, cun nizan ah tuihsun cu duhdawtnak sunglawi, ziangtluk in a sunglawi. Kan in duhdawt, ka lo duhdawt ti, ka i duhdawt men ih mi rethei kan duhdawt ih, ai zaang nan fak tuk aw ti kan va duhdawt men khan kan tuah ṭuanmi a lang lo a si ahcun duhdawtnak sunglawi a tling lo. Cuvekin Efesi bung 2 cang 4 cang 5nak kan zoh si le Pathian in leitlun minung hi ziangtluk in in duhdawt timi kha kan vun zoh ding. In duhdawt zia a ral kan si. Eden dum ih buhsiatnak lai ah khan thingrah nan ei lo ding, nan ei cun nan thi ding timi an ei. An ei le vete an thi. Pathian thawn an ṭhen aw. Tulai ṭong dan in Pathian thawn an ṭhen aw ih cuticun Pathian thawn ral kan si. A ral kan si cingin Pathian in in duhdawt ih kan sual cingin sual lo vekin, kan bawtsia kha bawtsia lo vekin in rundam ih a sunlawinak hmunah amai hnenah in umter a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Efesi bung 2 cang 4 cang 5nak ah kan hmu. Cucu ziang si, duhdawtnak sunglawi. A sunglawi tuk. Duhdawtnak ti men cun, khei mi rethei pawl, kan duhdawt zet nain, kan lainat zet nain, zianghman kan pek lo si cun. Pathian cun in duhdawt ih a ral kan si nain, in duhdawtnak a run langtirmi cu sunglawi zetin a Fapa Jesuh Khrih in run pek. Sual tlen dingah a ral kha ral si nawn lo ding, unau sungkua si dingah in duhdawt. Cucu si. Paul in a rak hmu fiang tuk. Kolosa bung 3 cang 3nak ah Paul in hitin a rak ngan ih, kan thi zo ih a run ti. Khui ah kan thi? Pathian thinlung ah kan thi ih, Eden bawhsiatnak ih thingrah an ei le vete in Pathian thawn an ṭhen aw ih, Pathian thinlung ah mithi kan si zo ih, mithi cu Pathian in hiti ka ret ringring ahcun kumkhua in an thi lan ding ti a phan tuk lawmmam ruangah Pathian in leitlun a duhdawt ti lawng a tawk lo ih, Pathian in leitlun a duhdawt tuk lawmmam ruangah ti tawk lo ih, a duhdawtnak sunglawi cun a Fapa in run pek ih, Thihnak kan tuar dingmi, Pathian thinlung mithi kha Fapa Jesuh Khrih thi le ve tein a thawhsalnak in Pa hnenah a thisen a hun thlen le ve tein kan thihnak hmun cu khui ah si? Duhdawtnak in in run hawl suak i kan thi zo nain kan nunnak cu van ah Pathian thinlung ah nungah in pom. Misual thi zo in duhdawt i a sunlawinak hmun ah in ret, kan tuah kan ṭuan a tel lo. Cucu si sunglawi duhdawtmi cu. Mi tampi cun duhdawtnak, duhdawtnak an ti nain misual rori in duhdawt. Hitawkah Efesi bung 1nak kan rak zoh si le, bung 2nak cang 1nak in misual rori thi ding, nan sual ruangah nan thi ding, tiah Baibal ah kan hmu tawkah ziangtin kan hmu ti le, misual rori thi ding kan si kha in duhdawt i a ti. Kha in duhdawt i, duhdawtnak sunglawi cun thiam in cotir i a sunlawinak ram nuam ah kan co ban lo mi in cotir. Duhdawtnak cu kha ka si. Ka lo duhdawt tuk ho kha nan ni sung cu maw ti sehla, zianghman pek, mi rethei hnenah ka lo duhdawt tuk, ka lo lainat tuk ti sehla, zianghman kan pek si lo cun duhdawtnak sunglawi a tling dah lo. Duhdawtnak sunglawi taktak cun hmangaihna hlu tak an ti cun mi in in run zaangfah i kan tuah thei lo mi, kan neih thei lo mi in neihtir i in pek mi kha duhdawtnak sunglawi a tak i thlengmi kha a si. Cucu ho khaw Pathian in leitlun minung pawl hi a zoh i amai ta si nawn lo, a famkimnak kha co thei nawn lo. John, Thuthangṭha John bung 1 cang 16nak ah Pathian famkimnak co thei nawn lo cu kan cokim theinak dingah Fapa Jesuh Khrih in duhdawt i a sunlawinak leitlun ah a run thlentir i Pa Pathian i famkimnak cu kan co famkim thluh tiah kan hmu. Mizo ṭawng ah cun a famkimnak kan cang ṭheu a ti. A famkimnak kan cang thluh, ziang ruangah cucu kan co thluh thei ti le a Pa i sunlawinak ram nuam i kan um theinak dingah ziangtin kan hmu? A duhdawtnak sunglawi in run pek i a Pa i sunlawinak ram nuam i kan thlen theinak dingah mi vanṭha bik kan si. Kan tuah tel lo, kan ṭuan tel lo. Mithi, mihlo, cangcel, tholung kan si nain Fapa Jesuh Khrih ruangah cun duhdawtnak ramah in thlen si kha. Cucu si, mi tampi nan theih fiang lomi cu kan tuah, kan ṭuan, kan hawl, kan ti le vanram kai dingah kan ruat aw. Ṭhat le vanram kai tum, sual le meidil feh tum an rak ti ṭheumi hi Baibal in a kalh. Ziang ruangah Peter cakuat pakhatnak bung 2 cang 19 cang 20nak ah ziangtin kan hmu ti le, duhdawtnak sunglawi zet ruangah mithi le mihlo, duhdawtnak sunglawi zet ruangah mithi le mihlo kan si nain in run tlen i a ta dingah in ret, sui le ngun i tlenmi kan si lo kha. Mi harsa tla cu sui le ngun i bawmh theih an si. Asinain kannih leitlun misual van thawi ṭhen a zomi cu van sunlawinak co thei dingah cun duhdawtnak sunglawi zetin in rundam i mihlo, mithi, nun nei nawn lo kha kan si lai ah amah rori in in run tlen i sui le ngun i tlenmi nan si lo, duhdawtnak sunglawi zetmi amai Fapa thisen i tlenmi nan si in ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Ropi tuk aw. Mi tampi cun fel le khuarek khat tla cun hi kap thei rong an bawlnak ah khawngaihnak, khawngaihnak ti lawnglawng an uar i, cuih zaangfahnak ti lawnglawng, zaangfahnak ti lawnglawng kan tuah teltel nawn lo. Umzia nei lo. Duhdawtnak, duhdawtnak ti ringawt khan sunglawi, duhdawtnak sunglawi a tel lo cun tuahmi a tel nawn lo. Pathian in leitlun a duhdawt. A tawk maw? Tawk lo e. A duhdawtnak sunglawi cun a run ṭuan suak. A run ṭuan suakmi cun nang le kei doral simi kha fa roco tuah in run tuah ta si cu. Va mak ve tio, duhdawtnak sunglawi. Hitawk ah ziang kan hmu ti le, Mirang cun love an ti. Kannih ṭong cun duhdawtnak. Mizo cun hmangaihna, Halkha ṭong cun dawtnak sungbik an ti. Asinain Greek mifim pawl cun pali in an ṭhen i cuih duhdawtnak timi cu cili in an thleng thei. A pakhatnak ah cun Greek mifim pawl cun phileo an ti. Phileo timi cu brotherly love, u le nau. Tuzing ka hung sau zik zongah hei puka pa fanu te ka sut tai. I nuṭa, na ṭapa, enga na duhdawt le nan pa na duhdawt dan hi bang aw maw ka ti, bang aw lo i ti. Na ṭha, na thiam tuk. U le nau kan duhdawt awknak le nupi pasal kan duh awknak hi a bang aw lo. Curuangah Mirang pawl cun, Greek pawl cun ziatin an rak ti de, phileo an ti, cucu brotherly love an ti, u le nau duh awknak si. U le nau, farnu kan hmangaih. Kan farnu kan duhdawt le kan nupi kan duhdawt a bang aw lo. Greek mifim pawl cun brotherly love an ti, u le nau duh awknak cu kan nu le kan pa hmun khat, thisen zompi, duh awk lo theih lo, malte kan phun awk hmanah u le nau kan si kha kan vun ti ṭenṭo ziangruangah nu khat hrin, pakhat hrin kan si. Kha kha brotherly love, u le nau duh awknak si. Storge an ti. Storge timi cu friendly love, ṭhian le rual duh awknak. Ṭhian le rual. Kan ṭong hmanah ziang a ti, rualpi ṭha cu sui le ngun a si an ti. Kan zahau upa ṭong ah, rualpi ṭha cu sui le ngun an si a ti. Rualpi ṭha cu kan nu le kan pa kan sim ngam lomi kan thuthup hman kan rualpi ṭha kan sim. Jesuh khal in sal ka lo ti nawn lo ding ih, rual ṭha ka lo ti ding, ka thuthup ka lo sim ding, duhdawtnak sunglawi nan co zo in ti. Kha pahnihnak, pathumnak cu eros. Eros timi cu Mirang ṭong cun sexual love, worldly love an ti. Cucu ziang si ti le fala le tlangval duhnak si. Fala le tlangval khi ziang ruang an duh aw? Ṭawl ṭiak ṭiak a vun lawng ih khuh, hmai kar kar le me thi mai ding tivek kan duhdawt kem, duhdawt hlah. Hi nu cu ka neih khal le fanu fapa ih hrin thei ding ih, duh a tlak a si timi kha kan duh ruang a nei. Minung ih duhdawtnak cu kha brotherly love ah u le nau duh awknak ruang a nei, friendly love, hi cu ka rual ṭha cu ka mangbang ka han hai khal le i bawm thei ding kan timi kha kan duhdawt. Cun sexual love, fala tlangval, hi cu nupi khal a ṭhi sehla i cawm thei ding. Cun lehnu khal a sung le khat khal ngah, ṭha si kan timi ruang a nei thluh duhdawtnak, minung le mi duhdawtnak cu ruang a nei thluh. Asinain a palinak ah cun agape love an ti. Agape timi cu Pathian ih duhdawtnak si. John, Thuthangṭha John bung 21 cang 15nak ah Peter hnenah, "Hi leilung tlun sunlawinak hmuahhmuah hnakin, hi pawl hnakin nang hin kei hi i duhdawt maw?" a vun ti tikah cun, agape duhdawtnak ih Pathian duhdawtnak kha, "Hi tluk hmuahhmuah vekin ka lo duhdawt thei lo, ka lo phileo," tinak si. Ka lo duhdawt thei lo. Divine love. Unconditional love a ti. Divine, thianghlim tak, ruang tel lo, misual, mi ṭha lo, mi thi ding kha, nang le kei hremhmun ih liam ding men kha Pathian in ruang tel lo, kan tuah, kan ṭuan, kan fim, kan ṭhat, kan zianghman kan ti tel lo in in duhdawt ih Fapa in pek. Cucu si, Peter cakuat pakhatnak bung 2 cang 9, cang 10nak ah duhdawtnak sunglawi zet cun dawisuak zomi kha amai fa rocotu ah a hnam thianghlim ah in tuah si a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Va ṭha ve tio. Himi theifiangtu cun minung lam ih duhdawt awknak kan Bible siarmi ah khan ngai hnik uh, pa ih duhdawtnak le pa ih duhdawtnak cu a va ṭha in a va sunglawi em. Misual mi ṭha lo Pathian fate ah in ret hi a ti. Kha amai ruang a si. Kan tuah ṭuan tel lo. Duhdawtnak timi cu ziang si ti le, duhdawtnak sunglawi timi cu leitlun misual thi ding in duhdawt ih, ziatin a tuah. Pathian khan a Fapa lei le van sersiamtu ih tel rori kha minung ah a rung cang. Tun a len can san ka fapa, Pastor Andrew khan a rel ringring ih ka thinlung ih neh zet ih. Cabuai tuahtu pa, himi pulpit tuahtu pa hi pulpit ah ra cang aw ti sehla a duh kem a ti. Cutluk a si a ti a sermon ṭheumi ka thinlung neh zet ih. Cuvekin Pathian in lei le van a sersiam ih sersiamtu ah khan Fapa Jesuh Khrih a tel nain misual a duhdawt lawmam ruangah an sersiammi minung vek ah rung suak in, naute vekin rung suak in a rung um. Cucu hawkhaw duhdawtnak sunglawi cu Pathian in a Fapa rori kha minung ah a run cantir ih naute vekin a rung piang ih kan thih ai ah thi ih a tho sal ih thihnak in a neh lo ih cuticun amai nun in ṭawmpi, in ṭawmpi le ve tein khuitawk a thleng ding, van a thlen le van, meidil a feh le meidil. Cucu hawkhaw duhdawtnak sunglawi mi in kan theih fiang lo. Tuah ṭuan ṭhat le vanram, tuah ṭuan ṭhat lo le meidil feh kan tummi kha rak fiang thlang aw tuihsun ni. Duhdawtnak sunglawi cun amai nun in ṭawmpi Jesuh Khrih vanram a kai cun a kai ding. Kan Pathian min sunglawi seh. Ka duh tuk. Kolosa bung 2 cang 14. Kolosa bung 2 cang 14nak ah cun ziang kan hmu ti le, leitlun misual pawl hi sual man leiba kan nei thluh. Leiba nei cun pek ṭul si. Si lo sawm, unau. Leiba kan nei, kei khal in ka kor hi 3000 in na ban ka lak, 1000 ka pe, 2000 ka bak, thuṭhimnak hau kho. Leiba nei tlan rak ruat taktak e. 3000 in ka lei ka kor hi thuṭhimnak ah 1000 ka pek, 2000 ka bak. Ka bakmi cu ka pek a ṭul, ka pek lai hlan lo cu an cazin ah um ringring. Asinain cui leiba cu ka pek thei lo ruangah Pastor Rema in i rak peksak. Pastor Zem hi mi upa lam tlan si, a harsa tla harsa pang dingin, ziang khal le hrangah thil ka tuahsak male mai a ti. 2000 cu dawr ta i rak peksak i, ka leiba, ka Pastor Zem ti leiba 2000 a tami kha action pek i pe zo tin rak ngan i, ka va pek a ṭul nawn lo. Ziang ruangah Kolosa bung 2 cang 14, sual man leiba kan nei ṭekṭek mi cu kan sam thei lo. Sual man leiba i khat kan san kan sam thei lo lai ah, amah in in samsak i, sual man leiba kan nei nawn lo. Duhdawtnak sunglawi cun mi fel ah leiba nei lo ah in pom i, kan sual hmuahhmuah leiba cu Jesuh Khrih in a tlak fel thluh. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Sual man leiba kan nei nawn lo pi. Curuangah na ṭhat le vanram, na ti ṭhat lo le meidil ti vek cu Satan i bumnak. Cule ve ten hrekkhat in ziang rak ti an theithiam lo i, cuti rundamnak vancung sunlawinak nan co thluh nan ti ruangah cun leilung ah kan sual ke kan duhdun kan um ding tiah in rak el ṭheu. Duhduh in sual thei si lo. Min fapa nei a fapa kha a duh tuk lawmam nain duhduh in zu va in aw, phe va ka aw, na duh le mi va that aw ti dah lo. Nun a sim nget ngo ho kho. An duh zetmi cu kawk khal an kawk si. Na deuh i thil an ti sual tla cun a beng khal an beng kei cu. Cumi hin thei lo. Cucu ho kho. Filipi bung 3. Filipi bung 3 cang 20, cang 21nak ah ziangtin kan hmu ti le, duhdawtnak sunglawi cun misual mi ṭha lo kan si cingten mi fel vekin in duhdawt i, a sunlawinak ram, van sunlawinak kan ret, van quality citizenship in neitir. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. America kan unau pawl feh pawl caan rak keng ṭheu cu. Tuisun ni cun America sinak ca ka nei zo, citizenship ka nei. Australia sinak ca ka nei zo, a lungawi um e, ṭha lutuk. Cu vekin America pawl in ca um theinak an pek cun ziangti hmanin an dawi thei lo, ziang ruangah America sinak ca an nei. Cu vekin nang le kei khal Jesuh Khrih duhdawtnak cun van quality co dingah in cotir i, cu in cotir le veten citizenship van quality ah in ret. Zohman in hek thei nawn lo. Leiba kha kan nei nawn lo, in rulhsak zo, thisen in a tlengfai thluh zo. Cucu ho kho. Patmos thliarkar ah John in a rak hmu fiang lutuk lawmam i, Thupuan bung 3 cang 5nak, leitlun minung camsiat zomi, hremhmun in feh men ding kan si nain duhdawtnak sunglawi ruangah van hmun ah kan hmin in ngansak zo, amah zumtu hmuahhmuah cu ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Va ṭha em ti aw. Leitlun minung camsiat zomi, hremhmun i feh men ding kan si zo nain duhdawtnak sunglawi le zaangfahnak ruangah van hmun ah kan hmin in ngansak leh ding a ti lo. In ngansak zo a ti. Bible dang kha rak zoh. Mirang Bible khal kan cek thluh. Past tense a hmang. Zo, Mizo tla cun min ziahsak tawh a ti. Ti awi ci tawh a ti. Tawh tla cu ngan le ṭun nawn le zat au zo si. Cucu ziang ruangah amah kan zum le veten vancung sunlawinak kan nei zo si. Minung cun milian le miṭha kan duhdawt. Minung cun milian le miṭha kan duhdawt. In bawm thei ding hite cun lian pam, sum khal an ngah si, an nun khal a ngil timi cu kan duhdawt. Asinain mi cak lo le lamzin sir i minung, mi neinung lo le mi rethei pawl cu zohman in an duhdawt lo. An duhdawt pit tawp ah fanghra ca maw, a mal takte an thlak i cucu bawmnak men a si. Duhdawt taktak a tling lo. Minung cun kha ka run sut kha kan duhdawtmi cu milian le mi neinung in bawm sal thei ding kha kan duhdawt. Cucu minung i duhdawtnak a si. Sinain Pathian cun a ral pawl in duhdawt. Cucu a khaw agape timi. Le duhdawtmi unau tuisun ah himi kan theih fiang lo si ahcun kan buai ṭheu ding. Minung cun u le nau duh awknak a dang. Nupi pasal kan duh awknak a dang. Fala le tlangval kan duh awknak a dang. Kha u le nau duh awknak khal a dang. Cun hi tawkah cu kan hmuhmi cu ṭhian ṭha kan va duhdawtnak khal, hini cu ka thuthup khal ka sim khal le a phuang lo ding kan timi cu kan rualpi ṭha kan sim. Cuihsin fala tlangval kan duhmi cu hinu cu ka nupi ka si khal le a ṭha kan timi a piazu an ti Kawl cun duhdawtnak cu ruang a nei thluh. Hite cu kan duhdawt le an tam khal an nei le in duhdawt tu cu kan duhdawt. Minung cun maw a taktak cun hite cu an ṭha em em. Salo lam malte takte kan va ton hmanah hite cu pek lo na ngah lo, rawl ei khawm kan tuah hmanah khite sung tel lo a thei lo, in duhdawt tuk kan ti. Ziang ruangah? Hlan in rak duhdawt ruangah kan duhdawt ve. Pathian ih duhdawtnak ve cu a ral kan si nain in duhdawt ti, a ral si cingin sual lo ah in pom ih van khualipi ah luh theinak in pek. Cucu si, duhdawtnak sunglawi cun Fapa rori kha misual vekin leitlun ah naute vekin a rung ih, misual vekin leitlun ah kum 33 ah a cangvai, thihnak rapthlak a tuar ih, nan ruat dah maw? Duhdawtmi unau, Jesuh Khrih hi leilung tlun ah a rung suak ih suahnak ding innpi hman a nei lo, a khaw taktak cun. Khuitawk a suak, ranthleng ah si suah, khualbuk ah Bethlehem maw? Khualbuk ah haukhua thlen men. Thinglamtah parah an khengbet cik ih cross hman a nei lo. Mi cross ih a si an khengbet. Thlan ah an phum cik an la thla ih leilung tlun ah thihnak hman a co lo. Himi thu tla hi ka theihnak a rei lo haukhua. Aw, ka nun rori na fiang. Jesuh Khrih kha a rung suah zik tikah suahnak innpi khal a co lo, ranthleng ah a suak men, cuihsin thihnak a thi ding ih leitlun misual hrangih a nun a hlan zik tik khalah leitlun ah thihnak a co lo, boruak ah cross an khengbet, cross hi man kha mi ta a si. Cuihsin thlan ah an phum zik ih thlan khal kha thlan a rak nei lo, mi thlan an san cop si. Cucing si, cucu duhdawtnak sunglawi, leitlun ih vahvaih, kan vahvaih dingmi, leitlun ih Satan ih duhtawk ih zawrawt in rawt ding hi siang loin, van khua le ti, van citizenship in cotirnak si. Misual rori thi ding in duhdawt, thiam in cotir, a sunlawinak ram ah, a sunlawinak ram hman si lo, a sunlawinak ram nuam ah in thlentir. Himi hi kan thei fiang cun aw, a va ṭha em. Si lo sawm. Kawlram ih kan um ding cun ziang a ṭul? Matpungṭin a ṭul. Matpungṭin lo in um thei lo. Matpungṭin cu ziang ruang ti le Kawlram mi ka si tinak si. Mizoram kan um cun Mizoram ah ID card an ti. Cuihsin ziang card, ziang card an ti si maw? A ṭul. Cuvekin van khua le ti kan si theinak ding cun duhdawttu ih duhdawtnak mi ticket timi van ticket kha kan rak nei ṭul a si. Ruangah tuisun ni ah duhdawtnak sunglawi timi hi rak thei fiang awla na duhduh in rak nung tum nawn hlah. Pathian in leitlun a duhdawt ih a Fapa neihsun a pek, a Fapa neihsun a pek timi hi a tawk lo. Ziang a tawk ti le cu leitlun mi a duhdawt ih a Fapa neihsun a pek ih amah cu a zumtu pawl siatral lo ih kumkhua nun kan neih theinak dingah Thupuan bung 3 cang 5nak ah leitlun minung camsiat zomi hremhmun ih feh men ding kan si zo nain duhdawtnak sunglawi ruangah van khua le ti co dingah kan hmin in ngansak zo, amah zumtu cu a run ti kha. Zum lomi na rak um hlah, tulai na nak rimsia tam thawn Pathian thu vekin nung aw. Hitawkah brotherly love timi, phileo a rak timi Greek ih rak ṭhenmi cu u le nau duh awknak cu a dang. Friendly love a ti, rualpi ṭha, sexual love, worldly love timi, fala le tlangval duh awknak cu a dang, agape timi cu umzia nei lo, mithi, mihlo, dawisuak ding, hremhmun ih tla ding, umzia nei lo, ruang kha nei lo, in duhdawt ih cu in duhdawtnak cun a sunlawinak hmun ah in thlentir a si timi tuisun ah kan sim thei tawk sehla, kan zaten Pathian duhdawtnak sunglawi timi fiangfaite kan rak thei fiang theinak dingah kan zate hrang Pathian thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Lungawi nasa.